Hercules! Itagagayem, sagutan da kayo iti sa balimanan aparang ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Ti immortal a kabusor ni Encantada Diwan. Dito'y drama tayo, Hercules! Jakpay lang malipatan tinaibaga kanyak ni Encantada Diwan. Maipapan kan ni Reyna mangmangkik. Nujak kanu alwadan ti datdatlag ang ipan tinuang. Kat maagaw kanyak ni Reyna mangmangkik. Delikado ti lubong. Dakas kanu at talaga day jay amang mangkik. Hercules! Ha? Apaw! Kunak no nakaturog kan, apong. Saan pay? Nakita ka ngagtugtugaw dito irwar. Isungay na sitgan ka, apaw. Kasta ka di, apong. Wen, anya ngamin ayat ti pampanunutem. Ti maipapankin ni Reyna mangmangkik, apong. Kasanon? Numaagaw na kanyak ti datdatlag ang ipan tinuang. Di mo ipalubaw sa maagaw ken kanire na mangmangkek. Ti datdatlag ang ipon tinwang. Un, apong. Delikado ti mapasamak iti lubong. Numaagaw na kanyak ti datdatlag ang ipan tinwang. Anya nga tatila nga day amang mangkek, apaw. Sigun kin ni Encantada Diwan. Awan pa'y kano tinakakita iti rupa ni Reyna mangmangkik. Ti asino man ang makakita iti rupa na, agbalin kano abato. Anya? Isu nga awan pa'y tinakakita iti rupa na, apong Herman. Agbalin kagayam abataw, no makitam ti rupa na. Wen, apong. Napintas siguraw ni Reyna mangmangkek. Ay, kaya't ko makita ti rupa na, apaw. Ni apong mat? Saan nga rod ang mabalin akitaan ti rupa na? Agbalin ka nga rod abato no makitam. Ay, sayang! Jak makita ti rupa na, apaw. Talaga adi mo makita ti rupa na, apong. Gapot ati bagina. Nakapupok iti datdatlag ang ipan tinwang. Anya? Kasanuan na pasamak day ta, apaw? Sigun kin ni Encantada Diwan. Inaramat na ti pan nakabalin na. Tapno maipupok na ti bagi ni Reyna mangmangkik. Anya? Immortal akalaban ni Encantada Diwan day jay arena mangmangkik. Tila ang kanukarkarman ni Reyna mangmangkik, tinagbate iti lubong ti Encantasia. Ha? Jak maawatan day ta ngay bagbagam, Hercules. Uray siyak nga rod, apong. Jak matunay maawatan dagiti imbaga kanyak ni Encantada Diwan. Kasla saan ka naturog Hercules? Madlaw anapuyatan ka, apaw. Wan, apong. Talaga as anak katurog. Apay nga men? Dakkel gayam a responsibilidad ti maaddaan iti babato. Apaw. Adda na panunot ko nga aramidan, apong. Anya day ta, Hercules? Padasag man aparwaran ti kinapigsak, apong. Anya? Rumwar lang amin ti kinapigsak, no adda kabusor ko. Ken, no makapong tutak. Anya nga rod taramidam, apaw. Sumurot ka ijay taltalaw na, apong. Parwarag ti kinapigsak ijay. Sigay, mapantang arudan. Awan mat siguron ti makakita iti aramidak ditoy, apong. Wen, Hercules. Adata dito'y katengaan ti taltalawon. Aramidam mo, ti kayat mau, apaw. Una, apong. Talaga akayat ko aparwaran dyan nagdadakal amasal ko. Idi nakalaban ko dagiti aswang. Sige, apaw. Buyain ka. Una, apong. Agbuya ka, Siyak! Ni Hercules! Ha?
Siak! Ni Hercules! Apok, awan mo't napasabak. Ulitin manan, Apong. Sige. Bilo akpay, Apong. Sige. Siak! Ni Hercules! Sige pa, Apok. Dandanain. Siak! Ni Hercules! Ha? Awan mo't lata nagbaliw iti bagay, Hercules. Nagkutong ka mo't lata, Apok. Ay, apay ngay, Apong. Jak mo't maparwar dagiti nagdadakkel amasal ko. Wen nga raw. Masapol ang makapungtutak at talaga. Tapno rumwar dagiti nagdadakkel amasal ko, Apong. O di, agpungtot ka, Apok. Sige, Apong. Ha? Ay, sus. Kasla ka mo't nagnger-nger nga asaw, Hercules. Ha? Anyang arog nga iti aramidok, Apong? Tapno agpungtutak? Aguray ka. Agpanunutak man. No kasano ka makapungtaut, Hercules. Apong, ada ka din na panunot mo? Amo ko na, Apong. Ha? Anya data, Apok? Danugan na, Apong. Ay, wen! Data mo't tinapanunot kong aramidam, Apok. Danugan ka. Sige, Apong. Danugan na, tapno makapungtutak. Anya ngay aparte iti bagay ti danugak, Hercules. Siyempre, tibarokong ko, Apong Herman. Sige. Agsagana kan, tadanugan kan, Hercules. Nakasagana ako, Apong. Agbuelo ak, Apok. Danugan ka akastoy. Apong, Ha? dinanugnak ka din? Wine, Apok. Nakita mo't ti panang danog ko ken ka. Nagpigsa. Ha? Apay ngay ajak na rin na, Apong. Ha? Kaslaawan mo tinagdiso adanog mo. Anya? Sige. Pigpigsa akpay ti panang danog ko ken ka, Apok. Sige, Apong. Dahito tinagpigsa adanog. Ha? Ay, oo na yan. Ha? Ay, Apay ngagkatawa ka ngay. ay, makikiakmat iti dinanog mo, Apong. Ay, Anya? Di mo mananarik na ti panang danog ko ken ka, Hercules? Nariknak, Apong. Ngam nakikiaklaang. Ha? No kasta nga raw. Kastoy laangan daramidaken ka, Apok. Ha? Agsasaro no adanog. Ay, na, Apong! Ay, una yan! Ay, makikiak ka talaga, Apong! Ay, una yan! Tingarodropam ti danuga kam. Ay, Apong! Ay, na! Katawa ka mutlatan, Apok. Ay, Paiman tapi dotag jay kas lagem-gem abataw. Ket itirok iti ulam, Apok. Apong! Tinidot mo matanday takas lagam-gam abato. Wen, Apok. Daytoy ti itirok itirupam. Ha? Hercules? Nagsardeng ka matanyag katawa. Nakariknan sa matan iti sakay. Ha? Anya ka din ti mapaspasamak ken ka, Hercules. Agbanang is ka matan nakaslanuhang.
Ay, sus. Ha? Kasla ka matinwang ako mitkita, apawk. Ay. Ha? Saan mat adim makkel ti masel mau? No diket dagiti mat matam ti dim madakkail. Kasla mata tinwang Herkulas. Apong Herman, Dim makkel pa iti agong mau. Kasla agong tinwang Herkulas. anya? Karopro pameten desat ni pananwang mau Herkulas. Anya? Imbes ko maamasel ti rumwarken ka, apawk. Sa bali mait, dagitamot matam ti dimmadakkail. Anya nga'y tinapasamak kanyak, apong. Kasta ti aramidam, Herkulas. Agsanay ka, anaimbag. Sursurwam aparwaran ti pannakabalin mo. Tauray saan kanton nga agpungtot. Kabailamton aparwaran ti kinapigsam. Makontrol mon ti bilag ti babato. Buyaag ti aramidan nyo kani apong mo. Ay, saus! Di nakitaan iti nasakit, Herkulas. Kasla ka matinwang ako mitkita. Anya nga'y ti aramidok, apong. Nagdadakkel mo't tan ti matak. Kasta mo't tan ti agong ko. Ay, jak amaw, apawk. Ay, ada nakita ka pugupawg. Apay Antaw. kat apugopaw, apong. Ay, itirokken ka. Tapno maparwar mo dagiti nagdadakkel a masel mau, apawk. O sige, apong. Agsaganagan. Itirokken ka da ito'y apugupawg. Ba! Ha? Apay nga'y apong. Ay. Ay, saus! Di makalmatan dagiti ngipon mau, Herkulas! Kaslamatan ngipon tinwang! Apong. Nagalas mo tan ti langak. Ay, daytoy pa iti pang-auram ma! Apong. Ha? Ano dito timukol iti patong ko? Ha? Ada nagtubo nga ipos ka, apong. Ay, saus! Ay, saus! Ay, nagalasan ti lang nga mapawk. Saan na mauawatan? Ay, daytoy pa iti pang-auram. Ay, usta na ba? Ay. Apay pagsardengan na nga, Herkulas. Agbalbalay na matanan nawang apong. Kano pang uran nakpay? Agbalay na kong nanwang. Ya! Agyaman hak, apong. Nagsubli ak mutla iti sigod. Anya nga iti aramidok. Tapno agpong tutak. Kat maparwar ko dyan nagdadakkel amasal ko. Ay, winyag paisuan niya, apawk. Diyak pailaan mo akontrolan ti bilag ti babataw, apong. Ay! Apay ngay inasot mo day tabunang mo. Ay! Tagbaten ka langan, tapno makapungtot ka. Anya! Padasen ta kaday, apawk. Tagbaten ka, tapno makapungtot kan. Ay! Ni apong mat. Kasanungay numatayak? Ay, saan ka matay, Herkulas? Padasen talaeng, no anya ti mapasama. Ay unan niya, apong. Sige. Tigurong ko ti tagbatam. Sige, apawk. Agsagana ka na. Ay, matayakon! Matayakon, apong! Sumagin ka man, Herkulas! Ay, Diyak pala na itagtagbat ti buneng kaw. Agririyaw kan. Tagbatin kan. matayakon! Diyak kaya ti matagba! Herkulas! Agsubli ka! Nagbutang mata ni Herkulas. Anya ka din ti aramidan dagiti agapo.
Dumtang tulat tati kanito. Ama sursurom aparwaran ti pudpud no a kinapigsam. Hercules. Kurang pa'y ti kinapigsam ita. No ararigan. Katukad pa'y lati 30 a kinapigsa tinuang. Ti addakan ka. Nasken amadanon mo ti 100% a kinapigsam. Katukad ton, ti sangagasot a kinapigsa tinuang. Ha? Ay na, may harapong. Ay, naimas ti makan. Ay. Mala, mangan kalata apaw. Amo ka na bisinan ka nagsanay ita ijay taltalon. Una pong. Sige, panawan ka pa'y. Tainak mangayaw ijay minuyungan apaw. Di ka din mga napong. Nalpasa kun anangan apaw. Nakaon. Ay, napanan ni Apong Herman. Ay, ituloy kong timangan. Kanag-amin dagitoy. Makaturturog akon, analpas anangan. Ay, napsugak ngamin. Ay, agidaak pala dito'y papag. Hercules. Ha? Engkantada diwan? Nagparang ka? Juan, Hercules. Kumustahan ti panagsanay mo? Amum nagsanayak? Engkantada diwan? Juan, binuybuya kayo kani apong mo a Herman. Mayat dayta na panunot mo. Tapno madiskubrem, no kasano a kontrolan, ti pan nakabalin mo. Kasano ngagpay so a kontrolan, ti babatong adda kanyak? Engkantada diwan? Sika a mismo ti makaduktal iti dayta, Hercules. Dumngag ka a naimbag kanyak. Taadda istorya at kan ka. Sige, dumngagak. Engkantada diwan. Dinak katawaan! Reyna dagiti mangmangkik! Kanibusana nan tilubong yung nga inkantasya! Inkantada diwan! Diyak ipalubos sa mapasamak dayta, Reyna dagiti mangmangkik. Siyak tinapusgan amang parmakkan ka! Di ka katawa, Reyna dagiti mangmangkik. Kabaulan ka parmakan! Para makita inkantada diwan! Adon ti pinatay ko akakaduam dito'y lubong yo! Di kakadipay na didigra! Sa anak ngagbutang kan ka, Reyna dagiti mangmangkik. Siyak tinapusgan amang bantay kan ka. Siyak ti pinagtalkan dagiti ari, iti entero nga inkantasya. Tapno mang parmakkan ka. Anya pa'y lang arodar aramidam inkantada diwan! Aglabantan! Juan, Reyna dagiti mangmangkik. Kita tirupak inkantada diwan! Saan? Diyak kayat nakita ang tirupam, Reyna dagiti mangmangkik. Kita na! Diyak kayat ti agbalin na bato, Reyna dagiti mangmangkik. Amamat gaya man ti mapasamakan ka! No kita tirupak! Babaan ti pan nakabalin ko. Mariknak ti presensyam. Ti espadak ti mang parmakkan ka, Reyna dagiti mangmangkik. Anya nga'y tinapasamak kada kayo ken ni Reyna mangmangkik iti dayta agundaway. Engkantada diwan. Masirib ni Reyna mangmangkik. Nagpukaw, kat nagturong iti sabali alubong. Sa dino dayta alubong, engkantada diwan. Dito'y lubong yo at tao. Anya? Awan tinasaya at nga aramid ni Reyna mangmangkik. No di ti mangriribok. Ituloy ko asalaysayan tinapasamak.
itinagbaotan mi kan ni Reyna Mangmangkit. Anyapay, dagiti sumaruno, ama pasamak. Gagayem, diyo liwan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapauluan. Ti immortal, akabusor ni Encantada Diwan. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Buliser. Ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang tarabay.